Inuugujoq. Unnuk kulturisiorfimmi arfininngorneq 21. januar 2017 Kalaallit Nunaata Radioa tamanut ammassaaq Issortarfimmut Niimi. Nalunaaqutaq arfineq-marlunniit qulip qeqqata tungaanut. Senior Wow Quiz aamma naapinneqarsinnaassaaq periarfissaajumaarporlu unammisuusaarluni misiliinissamut. Immersugassaqarumaarpoq, immersuisullu tamarmik makitsinermi peqataassapput. Eqqugassaqarumaarpoq. Uagut KNR Radiominngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsissaagut arfineq-marlunniit qulingiluap tungaanut. Oqaluttuarfigiartorsinnaavarma nipilersukkamillu kissaateqaruit oqaloqatigeereerutta appissinnaakuttoorparput. Aallakaatitseriaaseq teknikkikkullu tunuatungaaniittut takusaqarfigiartukkit. Suliffeqarfik inuiaat tamatta pinngitsoorsinnaanngisatta ilaat alakkaruk. Radiokkut, TV-kkut kiisalu internettikkut nutaarsiassilioriaaseq paasisarsiorfigiartoruk. Arfininngorpat KNR-imi takuss.